おはようございます。何ですかそれ、何を食べようとしてるんですか？これがね、はい美味しい、うまい、お餅。なんか中黒いですけど。うんEstá dentro negro. 豆。豆の mames. 豆。豆 Mira. No mames. 何ですかそれが。ちょっと見せてください。よく見せてください。Mame, frijol dulce con arroz golpeado. Arroz golpeado comprimido. で、なんか周り白い感じ。あ、ちょっと待って、周りになんか粉みたいな白くなってませんか？ Hace un poco de glas, azúcar glas. No, no es azúcar. 違いますね。何砂糖じゃないですね。それは多分粉だと思うんですけど。ああじゃあ、食べてください。あ、美味しいですか？甘いですか？ちょっと甘いけど、そんなに甘くないけど。poco dulce y no tanto dulce. これでお腹いっぱいになるよ。Va a llenar tu panza. Va a engordar. 太るかな？日本にいる間に。Buenísimo esto. Un poquito de café sin